Minister hunto cu ATA a acerca dos compania. Uno tabata Serlimar y otro tabata Ecotec. Na e momento cu nan a acerca Serlimar, Serlimar no tabata por a cumpli cu e deseonan cu tabata tin riba mesa. Pakico? Pasobra e bakinan cu Serlimar ta tin tabata yena cu medical waste, cu e gabinete anterior no a take care di dje. Awor aki Serlimar a cuminsa get rid di e medical waste, anto ta pesey minister a bisa boso aki cu ban cuminsa cu un pilot, minister hunto cu ATA, mi mester bisa, ban cuminsa cu un pilot pa un aña. Pakico? Pa duna espacio pa Serlimar por get rid di e medical waste aki pa despues di un aña por ta e ora si Serlimar por cumpli cu e deseonan. Osea, akinan no tin nada straño ta tumando lugá, pero pa un gobierno, e gabinete anterior, progreso di e pais aki tur ta kontra. Aki rato mi ta bin un rato riba e punto ei. Pero kiko ta pasa? Minister dal un stap un tiki mas leu. Minister a bisa boso kiko, hasiendo e análisis, nan a ripará ku 43% di e usuarionan aktual, ku ta bai hiba nan desperdisio na Barkadera ta bin for di pariba di brug. Ke men nan a firma un MOU ku Selimar pa bai buska un espasio pariba di brug pa asina tur nos hendenan pariba di brug ta mas serka di kas nan por bai get rid di nan desperdisionan. Ke men aki nos ta mira konstrukshon, Godfried. Nos ta mirando ku e gobièrnu ta traha pa duna pueblo loke pueblo meresé. Pueblo ke get rid di tur desperdicionan nos ta busca lugar p'e. Anto awe bo ta tende gabinete anterior, pasobra mi ta tur, inclusive e e e e partido chikito cu tin den oposicion ei, ta sinta grita cu no por, no por. Minister a splica ayera no, cu un di e deseonan no, un di e five most important features cu ora cu nan a haci un enketa bou di turistanan, nos bishitantenan, a bisa bo sa un di e puntonan mas principal ta number dos, Tabata limpiesa di e pais aki. Number un, ku nan ta free of crime, ke men nan sa ku nan por kana trankil riba kai. Pero number dos ta limpiesa. Anto awor bo ta mira un gobierno ku ta tira man gara e problema ei pasobra nos sa ku ta un problema. Limpiesa, desperdisio rònt di Aruba nos sa ku ta un problema. Ke men limpiesa ta un hopi importante pa e pais aki pasobra limpiesa di e pais aki ta atrae mas turista tambe i ta esei nos kier.